Alum bơni abih bang met wa ayŏng adơi ƀuôn sang, kơmơi mơđung hăng tơlơi yet lĕ, mơhŏk mơak ƀing ih sem lăng kơmơi dah tơlơi Jrai New Free, thâo krăp hrơi mông, ană ƀuôn sang mơ̆ng tơña Dega ta. Yua anŭn ayŏng adơi ah, kơmơi hmâo pơdơi hrơi mông ôh kơ tơlơi mơthưr, krăp hrơi kiăng kơ ană ƀuôn sang sem lăng, laih thâo răng tơ ih pô, laih dơ̆ng ta hơdip lŏn ala anai ƀu hmâo tơlơi tơpă năng. Sa mơta tơgơ̆t ôh. Khă dah ñu pơdrŏng, ƀôdah kơ ƀun, ƀôdah hăng tơlơi tơnap tap. Hmâo tơlơi truh kơ ñu krăp hrơi mông. Anŭn tơlơi mơdah anai lĕ pô hmâo tŭ mơsĕ hăng ta djă apui ayŏng adơi ah. Brơi ih thâo mưn, đơi ƀuh klă ră anai. Yua lŏn ala anai lĕ, ƀuh lu kơ tơlơi čăm tuč laih. Tơlơi anai mơi mơtă kơnơ̆ng ƀing thâo krăn, dŏ čang rơmang, ƀing anŭn yơh, ñu dŏ mơdưh, ñu dŏ ƀuh nanao. Pơ ƀing ƀu thâo tui sem ƀu hmâo lăng ôh. Lu mơta kơ tơlơi prăk mah gôm mơta, lĕ lu hăng tơlơi huĭ hyưt, tơlơi anŭn lĕ kơnơ̆ng djai ñu pô. Yua hlơi ñu pô hơdip lŏn ala anai, rŭng răng huĭ tơlơi djai, ñu či bưp tơlơi djai. Hlơi pô ƀu hmâo huĭ tơlơi djai ôh, kăn bơngăt tơlơi rŭng răng lơi, tơlơi anŭn ñu či hmâo tơlơi hơdip. Čang čê tơpă. Anŭn tơlơi anai krăp hrơi mông ayŏng adơi ƀuôn sang ta pô hăng mơdah đĭ. Laih lu lu anih lu kwar wơ̆t čar tač rơngiao, wơ̆t anih čưh Thái Lan, lu čar mơkăn dơ̆ng, wơ̆t wê đĭ kơ tơlơi hơdip lŏn ala. Đa čar ƀơi hmâo hmâo tơlơi blah ngă ôh, ñu hmâo tơlơi ia lip. Čar ƀơi đa ñu ƀu hmâo tơlơi ia lip ôh, ñu tơlơi lưh lŏn ala, lŏn pư̆ čư̆ mơgơi. Đa ƀu hmâo ôh lŏn čư̆ pư̆ mơgơi, laih dơ̆ng hăng tơlơi ñu hmâo blah ngă. Đa hmâo ôh tơlơi blah ngă, ñu hmâo tơlơi rŭng răng hăng ƀuôn sang kơnuk kơna. Hmâo tơlơi djơ̆ truh djai hăng tơlơi lu, bruă mơkăn dơ̆ng. Yua anŭn met wa ah, kơmơi mơdah tơlơi yet lĕ anai kiăng abih bang met wa ayŏng adơi ƀuôn sang ta ră anai lĕ brơi ta sem lăng. Ră anai, ană ƀuôn sang ta hăng tơlơi ƀu dŏ mă bruă, dŏ djru hrŏm hơbĭt, dŏ mơdah hrŏm hơbĭt. Anŭn hăng ră anai kơnuk kơna Yuan ñu brơi ƀing ling kahan tuh nao anih lŏn čar tơpơngư ta hmâo 7000 ling kahan. Tuh lăm lơ 2 blan 1. Tui kơmơi hmâo mă hăng tơlơi pơhing. Ñu ba wơ̆t ƀing teh dâo, wơ̆t ƀing ling kahan, ƀing pul bruă mŭt tơma ƀơi anih lŏn čar tơpơngư, laih lu kwar čư̆ mơkăn dơ̆ng, wơ̆t ƀing teh krăk lĕ ñu iâu sa yap tơ ñu anŭn. Samơ̆ bruă hiư̆m pă ñu kiăng ngă pơanăp, tơlơi anai kơnơ̆ng ană ƀuôn sang ta pô ƀu thâo krăn ôh. Hiư̆m pă bruă či truh. Tơlơi anai lĕ hlơi pô ñu dŏ mơdưh, pô ñu lăng, pô ñu thâo yơh. Hiư̆m pă či truh. Mơ̆ng pă phŭn khai kơbiă dih. Ñu kơbiă dih mơ̆ng kơnuk kơna kơ ñu pô trun. Laih dơ̆ng kiăng pơrŭng ană ƀuôn sang, laih dơ̆ng kiăng ngă ñu pơgang kơ ană ƀuôn sang, huĭ ană ƀuôn sang hmư̆. Huĭ ană ƀuôn sang tơgŭ, huĭ ană ƀuôn sang ngă tơ ñu. Samơ̆ tơlơi anŭn Yuan pia sai lầm rất lớn đối với Đảng Cộng sản Việt Nam. Tơdah ñu hmâo tơlơi pơmĭn, ñu pơgang guai ñu dih, dah thâo kiă kriê lŏn čar. Ră anai lŏn čar ñu ƀu kiă kriê ôh met wa. Biên giới Việt Nam Campuchia, lĕ biên giới Việt Nam hăng Lào, biên giới Việt Nam hăng Trung Quốc. Ră anai ñu hmâo kiă kriê ôh. Hòa bình lĕ ñu lĕ. Anŭn tơlơi anai ñu kiă kriê, ñu ƀu kiă kriê. Kiă kriê kơ ană ƀuôn sang ta yơh ñu huĭ. Anŭn yơh ñu pia hăng tơlơi tơ ñu ngă mơneč kơ ană ƀuôn sang. Kẻ thù ñu lĕ ñu lăng ană ƀuôn sang ta. Ƀu djơ̆ kẻ thù tơ ñu lĕ Mi, Pháp. Ôh, kẻ thù tơ ñu. Đưm đă ră hlâo dih ñu lĕ chống Pháp, chống Mỹ, chống Nhật ngoại xâm ñu lĕ. Samơ̆ anai hiư̆m pă, mă mơ̆ng 2001 truh 2024 anai. Ñu hiư̆m pă, ñu chống người dân bản địa. Samơ̆ đối với ñu chống người dân bản địa, ih ƀuh ñu găl mơ̆, ta ƀuh ñu ƀu găl ôh. Yua hơget, ană ƀuh người dân bản địa hai bàn tay trắng, ta ƀu hmâo ngă tơ ñu ôh. Yua hơget ñu huĭ? Ñu huĭ arăng kơñăm. Tơm thŭn tơm blan ñu nao ƀuăn krŏng laih ƀơi kơnưl pô phat kơđi. Kăng ñu wai tơ ih hăng tơlơi rŭng răng tơ ñu pô mơ̆ ră anai. Ih thâo mơ̆ lăm sa hrơi ñu tuh kơ ta prăk kơ ană ƀuôn sang wai lăng. Ană plơi pla ta djăp huyện, djăp tỉnh, djăp xã, djăp ƀuôn. Trung bình ñu lĕ sa boh huyện lĕ 200 triệu, 300 triệu. Mơ̆ng anŭn tính là một năm, một tháng. Ih ƀuh yơh, tŭm prăk kơ biă. Prăk pă ñu mă anŭn. Anŭn yơh, brơi ta thâo. Ană ƀuôn sang. Tơ ñu rŭng pơmă. Prăk tơ ñu hơnai hmâo ñu lĕ ƀu djơ̆ ñu xây dựng kơ lŏn ala ană hơdip ƀuôn sang. Prăk ñu anŭn čem ƀing. Ngă bruă tơ ñu anŭn yơh. Kiăng pơtlưh ta pô, kiăng pơrai ta pô yơh ñu kiăng. Prăk ñu. Prăk ƀu djơ̆ xây dựng lŏn ala čar kơmar ƀuôn sang Dega rŏ. Anŭn lu mơnuih tơña kơ hiư̆m pă kơnuk kơna Yuan anai ñu dŏ hăng ta lĕ yua hơget ƀu thâo đĭ pơyơr ôh. Ƀu djơ̆ ƀu thâo đĭ pơyơr ôh, thâo đĭ pơyơr samơ̆ prăk lĕ ñu ƀu thâo hŏ anŭn. Yuan pia đầu tư không đúng chỗ ñu yơh. Đầu tư chỉ cái hại dân, giết dân, cướp bóc dân. Ih ƀuh yơh. Prăk, lu prăk arăng djru. Prăk UNICEF djru mơ̆n, prăk Hội Chữ thập đỏ arăng djru mơ̆n. Prăk gah hăng vốn ODA arăng djru mơ̆n, lu prăk ah. Samơ̆ ñu ƀă prăk pă ñu gom, prăk ñu pơƀut, ñu tuh kơ ling kahan ñu. Tuh ană an ninh anai, tuh ană bộ đội anai. Tuh ană cảnh sát anai. Tuh ană kơ ƀing bí mật anai. Ñu tuh ƀơi lŏn čar tơpơngư anai. Laih dơ̆ng ƀing đaŏ tơmah anai mŭt tơpul tơma kơ ñu, ñu brơi tơ̆ng kiă kriê dăng ñu pô mơ̆n anai. Ƀing đaŏ lĕ ñu ƀuh kơ tơlơi. Khă dah ñu mŭt đaŏ kơ Yuan tơma ăt ñu thâo mơ̆n kơ tơlơi. Samơ̆ ñu či ngă ƀu tui, ñu thâo hlŏm ñu mŭt laih. Anŭn anai ƀuh ñu kiă kriê tăm pô hlơi ngă ƀu djơ̆ ñu nao mă. Khẩn cấp. Yua dah pô ƀing mŭt tơpul ñu mơsĕ mơnŭ dŏ amăng pŏng laih. Anŭn yơh dah. Anŭn tơlơi anai hlơi ta ôh hmâo mŭt tơma, ôh hmâo mŭt kơ Yuan ƀing ih anăm rŭng ih sem dlăng tơ ñu, bruă ñu ngă ñu. Ta dlăng kơ ñu rŭng ta kơ ñu pô. Hơnai lĕ lui arăng mă bruă pơhiăp hăng ñu, arăng pơhiăp hăng ñu hơnai ƀu djơ̆ arăng hiăp hăng phao kơtuang, hăng thŏng rơbŏk, ƀôdah hăng gai ôh. Tơlơi pơhiăp ñu hơnai hăng kơ hră kơ ñu pô, arăng brơi hră kơ ñu pô tŭm ñu ƀuăn krơ̆ng. Yua hơget ñu ƀu ngă. Brơi ñu sĭt pơdah ƀơi kơnưl pô phat kơđi ƀuôn hơkŭm prŏng. Ñu iâu tòa án La Hay mơ̆ng tuan mơ̆ng thŭn anai, laih dơ̆ng ană ƀuôn sang ñu pô ră anai. Mơ̆ng anŭn anai ană ƀuôn sang ñu ta lăng. Rŭng ƀôdah hiư̆m pă ană ƀuôn sang ñu pô ñu thâo. Ñŭt ñu tơ kơ mă ruă ruê lu wăt laih ră anăm brơi blan tih anăm hră hiăp. Ană ƀuôn sang ñu pô yua hơget. Dram gơnam ƀu thâo sĭ mlĕ anai. Laih dơ̆ng ƀu hmâo pô hlơi tŭ jum ôh mơnơ̆ng mơnuă kơ ñu ngă, ƀôdah ñu sum ao, sum, ƀôdah ao, ƀôdah jep, ƀôdah tơkhŏ, đei lĕ trŭm jơ̆ng anŭn. Ƀôdah akan, ƀôdah lŏm ta, dram gơnam, ƀôdah mai mŏk, ƀôdah thep, jai đa đih. Hiư̆m pă ñu kiăng jing. Yua dah tơlơi hơdip ƀing mơnuih thành phố, hăng mơnuih thành thị, mơnuih nông dân, ñu phara. Nông dân lĕ ñu hơdip, ñu dưi hơdip trồng trọt, ñu dưi pla ƀơi blang, pla hơbơi, pla kơtor, pla rơtă, pla tơpô, djăp hơget ñu dưi pla ñu dưi hơdip. Pơ người dân thành phố, người dân thành thị hiư̆m pă. Ñu thâo anŭn mơ̆, ñu sa mă bruă công ty yơh. Pơ lĕ lĕ bruă công ty ñu lĕ ƀơ̆ng dơ̆ng. Pơ hàng hóa tốn, lĕ mă bruă dơ̆ng thŭn hiư̆m pă. Thiếu nợ công nhân. Pă ñu mă, ƀuh ñu rŭng yơh. Anŭn chiến thuật. Kơ arăng ngă tơ ñu yơh tơ ƀuôn sang. Anŭn ƀing ih anăm pơmĭn ôh Yuan anai lu ta arăng ƀu dưi ngă kơ ñu ôh, ƀu djơ̆ ta ngă kơ ñu ôh Yuan anai mĕt wa. Đối với Đảng Cộng sản không ai đụng đến, người dân mình không bao giờ đụng Đảng Cộng sản Việt Nam. Tơdah ta đụng Đảng Cộng sản Việt Nam khác gì ñu iâu trứng chọi đá. Anŭn tơlơi anai lĕ jing tơ ñu pô, rŭng tơ ñu pô ră anai, ană ƀiă ñu pô yơh ngă kơ ñu pô. Ih ƀuh laih lăm ngày lơ 11 blan 6 thŭn 2023 anai hiư̆m pă. Ană ƀuôn sang anŭn pơnah mơ̆ng ñu ƀiă đôč hiư̆m pă. Mơ̆ng blung ñu lĕ djă akŏ 40 čô, samơ̆ ñu mă hơnai hiư̆m pă. 93 čô. Ih ƀuh, kiăng pơdjai abih. Hmâo ăt lĕ ƀing arăng Hoa Kỳ can thiệp. Laih dơ̆ng pô ơi ƀuôn hơkŭm prŏng, mă bruă tơ ñu, ñu kiăng pơdjai abih tăm yơh. Tui sơkai vô vấn thự ñu lĕ hiư̆m pă. Ăn tơ abih ñu lĕ. Anŭn yơh ayŏng adơi, pap ñe kơ abih bang ayŏng ƀôn sang, ƀing ih anăm rŭng, ƀu djơ̆ ñu kơtang yua kơ mơnuih lu, mơnuih lu, ƀing mơnuih lu, tam yơh pơdơ̆ng tơ ñu ayŏng adơi. Mĕt wa, brơi ih hăng kâo ta sem lăng mơ̆ng anai pơ anăp. Anŭn Jrai New Free bơni mĕt wa, ayŏng adơi ƀôn sang, anih ta jĕ, ih sem lăng kơmơi ruă ruê. Grăp hrơi mông kiăng ih sem lăng, bruă Yuan anai ñu čơtlưh kơ pô, rai kơ pô. Bơni abih bang.